Salut, jo bon, wéi der et wuel gemierkt hutt, meng Videoe si ganz einfach opgebaut. Ech denke mer iergend en Thema aus a schwätzen drop lass. Dat eenzegt wat grondsätzlech d'nämmlecht bleift ass d'Begréissung, Begréissung. An da passéiert et mer natierlech, dat ech och Feeler maachen an et ass mer elo en zimlech décke passéiert. Ech erklären iech wéi een. 2000 years later. Et ass esou, ech war op um Treffe vum elektronischen Chemiker an do huet e Rauchenforum, deen och dämpt, e Cours gehalen, eng Zort Chimiescours an deen huet eis erzielt, dat Tubak Tubak Ammoniak bäimëscht. Du willst mich ficken! Du willst mich ficken, Mann! Digga, will er mich ficken? Den Nikotin méi séier am Gier ukënnt. En verännert ebe seng molekulär Struktur am Kontakt mam Gier an da kënnt e méi séier bei de Ammoniak-Rezeptoren un am Gehier. Jo, bon, a mäi Feeler ass, dat ech ëmmer geduet hunn, dat dat Aceton wär, deen dat bewierke géif, mee 't ass nun eben Aceton. Ech schumme mech, bon, ech maan alt dee Video hei fir eng Richtegstellung ze maachen, hoffentlech kënnt et dann och op den richtege Plazen un. Dann dämpen ech elo mat dëser Kombi ouni Aceton, ouni Aceton. Dat heien ass d'Wismec Presa TC 100 Watt, do passe 26 Aceton dran. Dann hunn ech de Flashy Vapor V4L, dee laange Flashy Vapor nun eben. Ech schumme mech an en Old Fuzzy, nee wat soen ech, Old Sam Fuzzy Mondstéck an ech hunn Solibarum Mother Milk 3 dran. 3. Dat ass eng vanilleg-cremeg Äerdbier, schmaacht ganz gutt. Schuer mol statt. Ech schumme mech.